Guys, kita lanjut lagi guys. Habis kita makan-makan. Nih, Biro. Ah, punya siapa ya? Ini punya Ika. Habis makan-makan, Bawa dah. kita lanjut untuk mandi guys. Lanjut mandi guys. Cepet lah ya berapa mangkok nih lah. Yuk cepat. Sabar, sabar. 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 Kita manjat lagi guys. Aduh ya aku udah sanggup. Ada lagi minum ya? Di mana ini? Minum. Kan di plastik minum mah. Anak tadi ya, botol ini ya. Ambil minum. Dong. Agak deh. Degi dah, iya. Ada lagi ai. Ada penuh lagi ai. Di tas om ya? Di situ bawah tuh. Bawa dulu. Lah, ambil lo. Ini, yang speaker. Aku ambil. Agak deh. Boleh sah? Lagi ada lagi. Boleh sah? Oh. Masa? Dah ada bawa gali lah. Kelak kocam mau ah. Bawa lah kita ini banyak jauh perjalanan kita ini. Sini yang. Minta tas. Oh, mana tas? Oh, iya DP mau. Oke guys, ke atas penuh perjuangan guys. Sendal sampai rusak-rusak, tas sampai rusak-rusak, penuh pengorbanan. Tarik mas, masih jauh dah. Jalanan kaki gunung. Udah bu. Udah bu. Udah yuk. Ini berapa yuk beli yuk? Mahal ya? 100 lebih lah. Oke lah guys, kita lanjut guys. Satu wadah pecah gigi ke sini. Satu wadah pecah di sini deh. Patah pinggir. Yuk, apa tuh? Udah. Sini yuk, aku mau tas berat yuk. Ayo bawa boleh sah. Ya loy, kelak setehnya. Udah di pantai. Udah apa ya, aku kita sendal nih. Kita kan biasa main ikan. Oh, Anak lanang. anak petualang. Guys, kita turun bukit, naik bukit. Tuh.
letih semua. Oke guys, itu air terjunnya guys. Dia mana Dina? Ada tempat salin kan? Kita istirahat sebentar dulu guys. Baru kita mandi guys. Kayak bersalin orang bucat cewek tadi deh bersalin. Oh. Oh. Basing lah. Tentu bebas lah. Mana ikut? Jauh. Inilah penayu. Udah kayak lagi. Jauh sudah lelah. Jauh sudah lelah. Kayak training. Oke guys, nih pemandu air terjun guys. Bila mandi lah dulu, kami keringet. Rambut letih. WC-nya. Mandi lah, gila mandi lo. Kami nyusul lah. Gila mandi kotor nah. Mandi lah, kocang ambil lah. Sakit demam lah. Mari pulang. Ini tempat musola guys. Ini tempat toilet. Musola guys. Musolanya lumayan bersih guys. Ayo guys, datang ke sini. Ke bukit. Bukit apa nih? Ke Bukit Maruyan guys. Pemandangannya mantap. Mantap. Oh ya guys, tempat ini sudah sepi guys karena sudah jam 4 sore guys. Kami telat di perjalanan guys.
Hujan lah. Mandi, saatnya mandi guys. Kita mandi guys. Daus, mandi daus. Daus. Ayo mandi. Oh, nadang. Mandi guys. Ya kok sekarang kita mau sini. Ya ke mana ya? Guys. Waduh, airnya dingin guys.
Airnya seperti sebagai bos alhamdulillah. Sudah sampai di sini. Dan kemudian oh ya, jauh. Sekarang kami membayar. Sampai itu membayar. Orangnya ada di sini sebagai bos Allah. Dan Allah memang paling terbaik. Ya, sebagai bos.
Dalam.
sah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah. Pulang. Oke, kita pulang.